Helo, fe enw Mae Cian Jones, rwy'n Ddiffoddwr Tân ar Alwad yn Cnolbarth a Gwahaniaeth Cymru yn Ngorsaf yn Castell Emlyn. Wel, i ddweud y gwir, o'n i'n eitha lwcus ers fi bod yn fach, gan bod mae lot o teulu da fi yn barod yn y Gwahaniaeth. So, o'n i'n dod lawr fan hyn pan o'n i'n 4-5 blwydd oed gyda dad i'r Ngorsaf, sten y pwmp a bydde. Ond na, heblaw ni, na bydd arall sydd wedi ysbrydoli fi i fod yn Ddiffoddwr Tân yw y gallu i rhoi nôl i'r gymuned. Y peth gorau am swydd, fel fi wedi gweud yn barod, yw'r debyg i beth ysbrydolodd fi. Gallu rhoi nôl i'r gymuned a gweithio gyda grŵp eang o bobl. A gallu dysgu sgiliau newydd. Ers fi ymuno, mae'r cyfleoedd i fi wedi gael yn anhygoel. Gallu dysgu pethau gwahanol, pethau bydden ni byth wedi gallu dysgu sy'n ni heb ymuno gyda'r brigadan. Y pethau maen nhw'n dysgu chi ar cwrs, fel real basics, so dysgu chi delio gyda ceir, dysgu chi i rolio fel hoses fe mas, fflemo sgolion yn saff, a jyst y pethau bach sy'n mynd i helpu chi erbyn bod chi yn dod nôl i'r stations i chi. Joyous i fe, achos oedd e'n troi'r cyfle i chi dod at y chili yn y dosbarth a cwrdd â unigolion arall sy'n hefyd yn rhan sefyllfa chi. Nes i creu ffrindiau am beth, jyst off yr cwrs yna yn y fe. O ran yr oriau, maen nhw yn rhwyddo chi cyfro na byddech chi'n disgwyl. Mae lot yn cael ei wneud yn cwrs chi yn ystod y dydd a bethau, os chi'n gweithio'n lleol a byddech chi'n cyfro yn y dyddiau. So mae dal digon amser da chi, bod e'n amrwymiad y diawl, mae digon amser gyda chi i dal mwynhau gyda'ch ffrindiau a mas fel fi nawr chwarae rygbi a pethau fel la. So fi'n joio balans o fe mewn ffordd. I gyfyn gyda ni feddo o ran amrwymiad eich hunan fel personally, mae rhaid chi cadw ffitrwydd a pethau fel la lan a trial gwella'ch hunain mewn ffordd. Wel, pan ddechreuais i yn y Gwahaniaeth, oedd e'n fel amrywiad o emosiynau o ran o'n i'n really excited i gael those first couple of calls, ond ar un pryd o'n i'n really nervous fyd. Mae'r nerves di setlo bach nawr os bod fi yn mynd mlaen, ond mae dal ydy'r wanting to know, unwaith o'r alerter hynna yn mynd off. O'r moment na, ar y moment ti'n cyrraedd station, so ti'n gwybod iawn beth sydd o flaen. Byddwn ni 100% yn awgrymu fe, a mae fi sawl rheswm gwahanol am hynny, achos even down to the little facts fel creu ffrindiau, creu teulu newydd, mae fe'n job for life fel fe, a mae fe'n amazing. Mae'r opportunities a cyfleoedd fi wedi cael ers ymuno yn wych. Mae lot o pethau byddwn ni byth wedi gallu gwneud o blaen, a lot o bobl byddwn ni byth wedi cwrdd o blaen sy'n ni heb ymuno. A ers ymuno, I haven't looked back since. Probably y beth gorau fi wedi gwneud yn fy mywyd so far.